قال رسول الله, бусалба вежарий, йижарий. Шен гӀуллакх доцуш хила долуш долу хӀуманна юкъа ца гӀерта. Шен гӀуллакх доцуш, шех Ӏотталуш доцуш хила долуш долу хӀуманна тӀекхиа ца гӀерта. Шен бала боцуш хила долуш долу хӀума Ӏаддитар, иза бусалба стегехь ийман хилар, цуьнгахь гӀиллакх хилар ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла-кх вайга: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا». Иза къонахчун хазачу гӀиллакхах, цуьнан хазачу динах ду хьуна, шен гӀуллакх доцург Ӏаддитуш и хилар боху. Цундела, бусалба вежарий, хӀара хьадис царна ван Ӏамал йичи, чӀогӀа дуккха зенаш дӀадойр дара вайн юкъа, дуккха пайданаш тӀебогӀур бара вайн, хӀунда аьлча дукха долчу хьолахь гӀийбат дӀадоладалар, массо а хӀума дӀадоладалар, эрна къамел дӀадоладалар, дов дӀадоладалар, ша дерриге а, хӀокху хьадис царна вай Ӏамал ца яр бахьана долуш гӀуллакх. Хьайн гӀуллакх доцург Ӏаддитахь, хьайн бала боцург ма дийцахь, дуккха къиношха кӀелхьарвер ву хьо, нахана зуламаш де дац ахь, сийлахьчу АллахӀ Дала, хӀо Делан Элчан весетана тӀаьхьа.